Welcome back. أهلا بيكم طلاب الصف الثالث الإعدادي. هنكمل part 2 تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. في part 1 أخذنا vocabulary words جديدة من lessons 4, 5, 6 and 7. أخذنا online message كانت فيها زي طلب لتطوير library، وخدنا ازاي نكتبها وننظم الأفكار بتاعتها بتاعتنا فيها والtransitional words and phrases وكل واحدة بتستخدم في إيه وإزاي. وعملنا كده ريفيجن سريع على الادجكتيفز اللي بتنتهي باي و اي ان جي. in part 2 هنكمل الدرس بتاعنا اليونت our my community. هناخد فيه الفرق ما بين حاجه اسمها formal language و informal language، ونستخدم دي امتى ودي امتى والفرق ما بينهم. وكمان هنكتب مع بعض اونلاين مسج فيها أفكار لتطوير بارك، وهنكتبها مع بعض وهنستخدم الترانزيشنال words and phrases اللي أخدناها في الباسج اللي كانت في part 1. Let's start our lesson. Okay, please open the workbook page 90. We're going to learn the difference between formal and informal language. نفتح الورك بوك بيج 90. هنتعلم الفرق ما بين formal و informal language وهنحل الاكسرسايزز مع بعض. طيب ايه هي الفورمال لانجويج وايه هي الانفورمال لانجويج؟ فورمال معناها رسمي او لغه رسميه، بستخدم طريقه كلام رسميه مع حد. طيب امتى بستخدم formal language؟ When do I use formal language? I use formal language when I talk to someone who is older than me، حد سنه اكبر مني، or with someone I don't know، حد أنا معرفوش، or at work في الشغل with my managers، من المديرين بتوعي، أكيد هتكلم معاهم بشكل formal أو شكل رسمي. طيب إمتى بستخدم ال informal language؟ informal يعني طريقة غير رسمية، بستخدمها إمتى؟ when I talk to someone who is of my age، يعني حد سنه زيي، my friend حد صديق ليا، or a relative قريب ليا والتعامل بينا بسيط أو مش رسمي، ساعتها بستخدم informal language. So we usually use formal or informal language with friends and family. Choose the correct answer. Formal ولا informal with friends and family. مع الأصدقاء ومع الأقارب القريبين ليا I use informal language. You usually use formal or informal language with people you don't know. الناس اللي أنا معرفهمش بستخدم معاهم formal language اللي هي اللغة الرسمية. Okay, complete the 3 conversations with these expressions. Then write if they are formal or informal. يعني أنا هستخدم F for formal، يعني أنا هشوف الديالوج ولو أنا شايفة إن هو formal أو رسمي بستخدم بحط حرف F وبنعمل طبعا complete، ولو هو informal أو غير رسمي بحط I وبرضه بنعمل complete. Mrs. ليلى. Okay, so I have Mrs. ليلى. I have a title. من أولها عندي title، لقب، معناه إنه ده شخص أكبر مني أو أعلى مني في البوزيشن في المكان، أو حد ممكن ما أعرفوش، فغالبا طالما عندي title يبقى هستخدم إيه؟ formal language. خلينا نشوف ونتأكد. Good morning. التيتشر بتقول Good morning class. I'd like to space myself. هنا Mrs. ليلى بتقول Good morning، صباح الخير. I'd like to space myself. هتبقى عايزة تعمل إيه؟ I'm your new teacher Mrs. ليلى. I'd like to what myself. هي عايزة تعمل إيه؟ عايزة تعرف أو تقدم نفسها للطلاب أو للكلاس. إيه الكلمة أو الverb؟ That means إنه أقدم نفسي. I'd like to introduce myself. I am your new teacher Mrs. ليلى. The class space Mrs. ليلى. الكلاس هيرد عليها يقول لها إيه؟ هي قالت good morning، فهم هيردوا عليها يقولوا لها good morning Mrs. ليلى. طب الديالوج ده شكله formal ولا informal؟ ده طبعا عندنا teacher والstudents، فأكيد الstudents بيتكلموا مع الteacher in a formal way. They talk to the teacher in a formal way. And they tell her Mrs. ليلى، مش بيندهوها باسمها بشكل مباشر، لا بيقولوا لها لقب Mrs. ليلى. So this is formal language. F for formal. The second dialogue. Father الأب. هبة space meet our neighbor Mr. باهر. تاني عندي title Mr. باهر، عندي لقب لشخص Mr. باهر.
طيب خلينا نشوف بقية الديالوج. الأب بيقول لها يا هبة ده جارنا مستر باهر. So هبة space meet our new neighbor Mr. باهر. احنا we're done with introduce and we're done with good morning. We have hi. Hi meet. No, I cannot say hi لأنه عندي مستر باهر. So pleased meet. No. This is meet. No, this is correct. To meet. This is wrong, incorrect. I'd like you to meet. I'd like you to meet. حابب ان انت تتعرفي او تقابلي مستر باهر جارنا الجديد. هبة says space to meet you Mr. باهر. لما اكون بتعرف على حد ما اعرفوش وكمان التعارف ده بشكل رسمي او كلام رسمي زي هنا بنت صغيرة والجارهم ده حد كبير، فبنستخدم expression pleased to meet you. Pleased to meet you يعني أنا مبسوطة إن أنا اتعرفت عليك. Pleased to meet you Mr. باهر. Father says space my daughter هبة. عايز يعرف بنته، بيقول Mr. باهر دي بنتي هبة. So this is my daughter هبة. دي بنتي هبة. Mr. باهر pleased to meet you too هبة. هو كمان قال لها أنا كمان اتشرفت بمعرفتك يا هبة. Pleased to meet you too. Is this formal or informal? Of course this is formal. Why is it formal? ليه هي formal؟ ليه رسمي؟ Because it's a dialogue between Mr. باهر، عندي لقب مستر باهر، وهبة بنت أصغر منه، وهما جيران فبيتكلموا لسه ما يعرفوش بعض، فبشكل رسمي عندي pleased to meet you، عندي مستر باهر، فالتعامل في formality or formal language. C. حمدي space باسل. Here I have a dialogue between حمدي and باسل and I have also عماد. We don't have any titles. ما عندناش أي لقب، لا sir or madam ولا Mr or Mrs. ما فيش titles. وهنا باين عليهم إن هم بيتكلموا كأصحاب، هم they look like friends. يبقى غالبا دي informal language. خلينا نكمل برضو عشان نتأكد. حمدي space باسل. Do you know my friend عماد? My friend. وعماد without a title. So this is of course an informal conversation or the language used here is informal. التعامل هنا informal. طيب أنا لما بكلم صاحبي بقول له إيه؟ hi or hello. So hi باسل. hi. Do you know my friend عماد? No I don't. حمدي باسل space عماد. هو حمدي بيعرف عماد وباسل على بعض، فهيقول له إيه؟ meet عماد، قابل عماد أو شوف عماد أو بيعرفوا عليه. meet عماد. We are in the same football team. Nice to meet you عماد. Nice to meet you. لما حد بيقول لي nice to meet you برد عليه أقول له nice to meet you too. Nice to meet you too. And this is of course an example of informal language. So we're going to write I next to this dialogue. Okay, practice time. Open the workbook page 91. Please open the workbook page 91. نفتح مع بعض ال workbook page 91. Complete the online message with these expressions. عندنا message online message تانية وهنكملها بالexpressions دول أو ال transitional words and phrases. هنرجع زي اللي احنا عملناها في part 1. كل واحدة ليها استخدام. واحدة ان انا اجي اقدم فكرة، واحدة ان انا اعمل contrast، واحدة ان انا to conclude او ان انا انهي او اختم، واحدة ان انا اضيف فكرة. فده اللي احنا هنعمله. Space, let me say how proud we are of the castle in our town. طيب هنا أنا ببدأ كلامي أو ببدأ أفكاري، ببدأ أعرف I'm introducing my ideas or the first idea or the reasons or the topic. Introducing يعني لما introduce الفكرة ببدأ أقدم الفكرة، فبستخدم firstly زي ما عملنا قبل كده. firstly هو هنا بيقول proud of our castle in the town، يعني هو فخور بالقلعة اللي موجودة في المدينة. Space it now needs some work. فهو هنا بيحبها أو فخور بيها، ولكن هي محتاجة صيانة أو شغل. قلنا فكرة ولكن إن أنا to show a contrasting relationship between ideas، إنه في زي اختلاف أو تضاد ما بين الأفكار بتاعتي. I use however.
طيب ليه ما استخدمناش but؟ ليه استخدمنا however؟ أنا عندي في ال choices هنا however is capitalized بالكابيتال، يعني هي اللي ببدأ بيها الجملة after the full stop، بينما but starts with a small letter، ده معناها إن أنا هحطها في نص الجمل. فأنا I need to use a transitional word or phrase that starts with a capital letter. However, it now needs some work. People love walking on top of the castle walls. الناس بتحب تتمشى فيها. Space, some of them are dangerous. ولكن يعني الناس بتحب تتمشى ولكن في أماكن خطر. عايزة أقول ولكن. But some of them are dangerous. وبut هنا عشان في نص الجملة، فعشان كده B is small letter. Also, some people leave rubbish inside the castle. في ناس بتسيب قمامة في الكاسل. At our community meeting, we decided to improve the castle. Improve, verb improve. إن أنا أطور أو أحسن الكاسل. ده اللي إحنا قررنا نعمله في community meeting. We are going to get some builders to repair the walls. إحنا هنجيب builders يعني عمال to repair يصلحوا the walls الحيطان، هيعملوا صيانة للحيطان. طيب ناخد بالنا هنا we are going to get the use of am is are or verb to be and going to plus verb in the infinitive for future plans. هو هنا عشان عنده future plan فبيستخدم are going to get. Space, children at school are going to help clean up the rubbish. يبقى هو هنا قال فكرتين. قال أول حاجة إحنا هنجيب العمال علشان يصلحوا الحيطان، بالإضافة إلى ذلك أو plus that children are going to help with the cleaning، يعني الأولاد كمان هيساعدوا في التنظيف. طيب يبقى أنا بضيف فكرة جديدة. إضافة فكرة جديدة قلنا بنستخدم furthermore. Space, we think that the castle is going to look amazing and will become a tourist attraction. الكاسل هتبقى رائعة وهتبقى مكان لجذب السياح. فأنا كده بختم كلامي أو بنهي كلامي so I use to conclude. To conclude. Read the message again and answer the questions. As usual, after reading the passage, we have some questions to respond to. بعد ما بنخلص الباسج بيبقى عندنا أسئلة بنحلها مع بعض. What problems are there with the castle? إيه المشاكل اللي كانت موجودة في الكاسل؟ Do you remember? Let's get to the passage. That it needs some work because people love walking on top of the castle walls, but some of them are dangerous. هي محتاجة صيانة. الناس بتحب تمشي بس في حاجات dangerous. وكمان كانت في مشكلة تانية لو تفتكروا. Some people leave rubbish inside the castle. إنه في ناس بتسيب قمامة في الكاسل. And some people leave rubbish in the castle. What are they planning to do? البلان بتاعتهم. plan يعني بدور على الحاجات اللي فيها future going to. إيه البلانز بتاعتهم؟ هم عايزين يعملوا إيه؟ So they're going to get some builders to repair the walls. هو قال البلان بتاعتي إن عايز نجيب عمال عشان يصلحوا الحيطان. What will the castle look like after their repairs? هي شكلها هيبقى إيه بعد الصيانة؟ We think that the castle is going to look amazing. هيبقى شكلها رائع. So the answer is it will look amazing. What will happen in the future? نفس السؤال إيه اللي هيحصل بعد كده أو في المستقبل. Here in the passage it says it will become a tourist attraction. هتبقى مكان جذب للسياح. It will become a tourist attraction. Okay, now we have another exercise in the workbook page 91. We are going to do it together on the board. Okay, you are working on a community project to improve the park in the picture. What are you going to do to help solve each problem that you can see? We have a picture of a park. This is a picture of a park يعني صورة park زي حديقة
و of course it looks like it needs improvement and work. شكلها باين عليه ان هي محتاجة صيانة وشغل. ايه المشاكل اللي هنا نقدر نحلها؟ المشاكل الموجودة ونقدر نحلها. طيب هنستخدم ايه التنس اللي هنستخدمه علشان نكون الجمل؟ هنا بيسألني what are you going to do؟ what are you going to do؟ يعني for future plans. يبقى هستخدم be going to plus infinitive علشان احل المشاكل هنا، زي البلانز بتاعتي، الخطط بتاعتي ان انا اصلح المكان. فكل السنتنسز بتاعتي هتكون we are going to ونكمل. طيب اول حاجة طبعا شكل المكان محتاج نظافة، شكله مش نظيف، فاحنا محتاجين الاول ننظفه. so we are going to clean up the rubbish. عايزين ننظف القمامة اللي موجودة. we are going to clean up the rubbish. طيب تاني حاجة ايه ممكن نعملها؟ انا عندي ال swing and the seesaw are broken. زي ما انتوا شايفين المراجيح اللي موجودة سواء المرجحة او دي مكسورين، فمحتاجين صيانة ومحتاجين يتركبوا كويس ويتصلحوا او نشتري حاجات جديدة. so we are going to repair. تاني we are going to repair يعني اصلح. the swing اللي هي المرجحة and the seesaw. this is called seesaw. طيب تالت حاجة ممكن أعملها، أنا شايفة الزرع كله ميت ومحتاجة إن أنا أرجع أزرع زرع جديد وشجر وورد. we are going to plant more trees. عايزين إن احنا نعيد زراعة المكان أو نزرع شجر جديد ونباتات جديدة. we are going to repair and paint the walls. ده زي الفكرة اللي كانت موجودة في الباسج اللي قبلها، ان احنا كمان عايزين نعمل صيانة للحيطان. we are going to repair يعني هنصلح and paint وندهن الحيطان. كده احنا قلنا الافكار بتاعتنا اللي احنا هنعملها عشان نصلح المكان. let's put these ideas into a passage. بعد ما احنا خلاص حطينا الايدياز دي كده في points، هنعمل احنا مع بعض paragraph. والباراجراف ده دايما في ستودنتس كتير بيبقى عندهم مشكله في ان هم يكتبوا وبيسالوا احنا ازاي نكتب باراجراف. So we're going to do this together. Write an online message of about 100 words. So I'm going to write around 100 words، حوالي 100 كلمه. In your notebook about the park، البارك اللي احنا شفناها. Like the one in exercise 1. Describe the problems that you have at the moment. Say what you're going to do to improve the park and write a conclusion. So المطلوب مني ان انا اول حاجة اقول المشاكل الموجودة في البارك and how am I going to improve these problems. ازاي ان انا هصلح المشاكل دي، وطبعا دي كده هستخدم future going to عشان انا بتكلم على plan زي ما احنا عملنا في السلايد اللي قبلها او الجزء اللي قبلها على طول. and of course I'm going to write a conclusion، هكتب ختام. وكمان في المسج بتاعتنا لازم هنستخدم transitional words or phrases اللي هي الكلمات اللي بستخدمها او العبارات اللي بستخدمها عشان انظم افكاري. هبدأ بايه، هضيف ايه، بقارن ما بين ايه، واختم ازاي. Okay, let's do this together. Firstly، يبقى when I start my paragraph or I start to introduce my idea or the first idea زي ما احنا اتفقنا بستخدم firstly او to begin with or at the beginning or to start with، ممكن أي واحدة منهم. Let me say that we all love the park in our town. نفس تقريبا الطريقة اللي كانت موجودة في الباسج بتاعة Children's Library، ونفس الطريقة اللي كانت موجودة في الباسج بتاعة السيتادل أو الكاسل القلعة. Okay. So let me say that we all love the park. احنا بنحب البارك بتاعنا اللي موجود في المدينة. However، فهنا هو احنا بنحبها ولكن، فبستخدم however. هبدأ أقول المشاكل الموجودة في البارك، فلما هبدأ أنتقل لنقطة المشاكل لازم أستخدم however. الترانزيشنال word اللي هستخدمها هي however. However it needs some work، محتاجة صيانة أو شغل. وبعد كده هبدأ واحدة واحدة أشرح المشاكل اللي موجودة دي أو ليه هي محتاجة صيانة. The children cannot play there anymore because all the swings are broken. الأولاد مش عارفين يلعبوا هناك تاني خلاص لأنه كل المراجيح مكسورة. Swings and seesaws are broken. In addition، يبقى أنا شرحت أول مشكلة إن هم مكسورين. In addition، بالإضافة إلى.
قلنا ممكن نستخدم in addition، ممكن استخدم moreover، furthermore، besides، عشان انتقل من فكرة لواحدة تانية اني بضيف فكرة تانية. rubbish is thrown all over the place. في قمامة مرمية في كل حتة. In our last meeting we decided. هنا بقى الجزء، يبقى احنا طرحنا المشاكل. هنا الجزء الخاص بالبلانز بتاعتي to improve the park. ازاي انا هحسن او اصلح او اعمل صيانة للبارك دي او اطورها. In our last meeting، في الاجتماع اللي فات بتاعنا، we decided to renovate or improve. renovate معناها اعمل تجديد للمكان. renovate لو كلمة جديدة او صعبة ممكن استخدم بدلها كلمة improve. So we decided to renovate or improve it. هنصلحها او نعملها صيانة. We are going to buy new swings. اول حاجة هنعملها بدل السوينجز المراجيح المكسورة هنعمل ايه؟ We are going to buy. اهي are going to plus verb in the infinitive. So we are going to buy new swings. هنشتري مراجيح جديدة. And plant more trees. كنا اتكلمنا انه هي محتاجة برضو زراعة اشجار جديدة، ف plant more trees. هنزرع اشجار كتير اكتر. Furthermore has the same meaning of in addition. نفس فكرة in addition، ان انا عايزة اضيف فكرة تانية. يعني ضفت، انا قلت هنا in addition وعايزة اضيف فكرة تالتة. We are going to get builders and painters to repair and paint the walls. هنجيب عمال builders painters ناس تدهن to repair and paint the walls عشان نعمل صيانة للحيطان وكمان ندهن الحيطان. طيب فين conclusion؟ to conclude. عايزة استخدم حاجة تانية غير to conclude، ممكن اقول to sum up، to summarize. طيب to conclude انا هنا هختم الاونلاين مسج بتاعتي. To conclude we want to make the park look amazing. انا عايز البارك دي تبقى رائعة amazing. It will be a nice place for kids and families. هتبقى مكان رائع او جميل للأسر وللأولاد. فكده أنا خلصت المسج بتاعتي ونظمت الأفكار بتاعتي وحطيت ال transitional words or phrases، فنقدر نكتب واحدة زي دي عندنا في الكوبي بوك. Complete the text with these words. هنا أنا عندي كلمات وهكمل التكست بالكلمات دي. أول حاجة bench، خدنا كلمة bench something that we sit on اللي هو المقعد. To deliver، verb deliver means to take something. letter or box to someone or to a building، ان انا بشحن حاجة او باخدها من مكان لمكان. elderly means old person، حد كبير في السن. encouraged means to make someone do something by helping or supporting him or her، اشجع او احفز حد. kindness يعني طيبة. neighborhood اللي هي المجاورة من neighbors او حي. notice board، فاكرين النوتس بورد؟ النوتس بورد دي اللي هي زي لوحة اعلانات. surprised is an adjective معناها متفاجئ. خلينا نكمل الباسج مع بعض. One day I saw a message on the space by the front door to our flats. في يوم أنا شفت حاجة على الباب بتاع البيت بتاعنا أو العمارة بتاعتنا. ف one day I saw a message on the ايه؟ هو بيشوف المسج دي أو الرسالة فين؟ في لوحة إعلانات. on the notice board. أي إعلانات or messages بتبقى هي بورد كده ومتعلق عليها الإعلانات والمسجز اللي موجودة الناس كلها تشوفها. It said that Mr. ماهر who is very space needed a new space. المسج دي بتقول إن مستر ماهر اللي هو who is very هو إيه؟ أوصفه بإن هو إيه؟ is elderly. needed a new، احتاج هو كبير في السن فهو محتاج a new bench. هو متعود انه بيخرج من العمارة بيلاقي فيه bench بيقعد يرتاح عليه شوية، او لما يبقى راجع من بره بيلاقي bench يقعد عليه. طب هو البنش واضح انه محتاج واحد جديد، هو مستر ماهر. The one he sits on outside his flat is broken. اللي هو متعود عليه خلاص متكسر. So I space all my neighbors to help to buy him a new one. I space my neighbors. أنا عايز إيه؟ أشجع أو أحفز جيران إن إحنا نساعده يشتري واحد جديد. So I encouraged. Some men spaced it this morning. Some men
delivered it this morning. يعني في ناس جم وجابوا شحن واحد جديد ليه. مستر ماهر was very، لما شاف الجديد عمل ايه؟ he was surprised، كان متفاجئ او منبهر. وطبعا surprised اخر بالدي هنا عشان انا بوصف شعور مستر ماهر. when it arrived مستر ماهر was very pleased by our، هو كان مبسوط بالطيبة بتاعتنا أو the kindness، our kindness. our space is very friendly and we like to help each other. الحي بتاعنا أو الجيران أو المجاورة اللي احنا فيها friendly، ودودين أو طيبين and they like to help each other. So our neighborhood is friendly and they like to help each other. So now we are done with our unit and the lessons and it's time for the questions of the day. Remember احنا كل مرة بيبقى عندنا questions of the day، بنسأل أسئلة. لو حد اتفرج على الحلقة وفهم كويس الدرس يقدر يحل الأسئلة دي معانا. Choose the correct answer. The first question is when I met my teacher he spaced me warmly, told or spoke or greeted or shouted. We use to conclude to write a or an space at the end of the topic. We write an introduction or a conclusion or a greeting or result. Choose the correct answer. We can use good morning as a or an in the morning. We use good morning as a conclusion or introduction or greeting or reason in the morning. Try to guess the answers and if you have any questions please feel free to ask them so I can respond to them next time. عملنا ايه في الحلقة دي؟ خدنا الفرق ما بين formal و informal language، وخدنا passage كتبناها online message مع بعض بكل ال transitional words وال phrases، ورجعنا على ال vocabulary words بتاع unit 3 my community. كده احنا خلصنا. See you next time. Good luck and bye.